Man sagt ja nix, man redt ja bloß. Brotzeitgschmaaz mit Rudi und Petra. Rudi, kimmst du zur Brotzeit? Ja, bin ja schon da, war bloß noch am Briefkasten. En Bußgeldbescheid hast gekriegt. 80 Euro und einen Monat Fahrverbot. En Strafzettel. Ich? 21 tschnell. Des muss e Irrtum sei. Ja, des glaub ich aa. Du und tschnell, des passt net zusammen. Depp. Was machen wir jetzt mit dem Dings da? Ja, wieso mir? Du bist die Raserin, net ich. Geh, Raserin. Ja, wirst schon in e Radarfall neigfahren sei. Radarfall? Tja, dass ich net lach. Des mein ich, war eher e Radarhinterhalt. Des sag ich dir, ein Hinterhalt war des. Kaas. Des is koi Kaas, des mein ich ernst. Na, des is mir schon klar. Ich möcht bloß den Kaas, den Emmentaler. Langst mir den einmal rüber? Des is ja wieder typisch. Dei Frau muss ins Gefängnis und du denkst wieder nur ans Essen. Ja, legst halt en Einspruch ei. Wahrscheinlich is dem Scheuer sei ganzer Bußgeldkatalog eh rechtswidrig. Der Scheuer, hat denn der immer noch was zum Sagen? Der hat noch nie was zum Sagen gehabt, aber reden tut er gern. Hä? Hast dich verschluckt? Na, aber da mein ich, hast dich du verguckt. Da geht's zwar um mei Auto, aber des auf em Foto da, des bist ja du. Geh, tu mal her. Ja, des bin ja tatsächlich ich. Ja, des muss letzten Freitag gewesen sei. Da bin ich mit deim Auto gefahren. Des war ja e Notfall. Koi Bier mehr im Haus. Und dann bist vor lauter Durst in die Radarfallen gefahren. In Hinterhalt. Des war ein Hinterhalt, war des. Brotzeitgschmaaz mit Rudi und Petra.